2005-06 er sviliminn á UH-námskeiði hjá útlunnsráði og hann kemur á allt öðrum bransaheldunum ég en segir við mig einhvern tímann um veturinn að þetta kynna eiga erindi til mín eða erindi við mig og það verður úr að ég fer niður í útlunnsráð og hitti þar Hermann okkur Nóttórsson og við eigum tal saman og úr verður að ég sækjum að fara inn á næsta UH-námskeið UH-17 sem var veturinn 2006-2007 og til þess að máta fyrirtækið okkar við erlendamarkaði vegna þess að það var í samræmi við þá stefnu sem að við höfum tekið í fyrirtækinu við ætluðum okkur út og þar fekk ég í raunni gríðalega gott veganesti til þess að fara og leggja upp í þá vegferð. Sko styrkleikin var að mínum að það var sá að við ég settur í þá stöðu í raunni að skilgreina fyrirtækið mitt. Við höfum að vísu gert þetta nokkur sinn, menn þannig að ég settur í það reyna skilgreina mig gagnvart erlendumarkaði og mér stillt upp í rauninni með að kynna fyrirtæki mitt, skrifa kynningarefni fyrirtæki mitt sem að ég tel að ég erindi við markað og síðan fæ ég sko svörunina á því hversu gott þetta kynningarefni er. Og þar komst ég meðal annars að því að hluta því sem að okkur fannst skipta máli, skipti engu máli. En fyrst og fremst þau góðu verk sem við gerum, þau eru söluvaran. Það það sem við þurftum að læra svolítið var að máta okkur við þennan veruleika og mér fannst Íslandsstofa að standa sem mjög vel eða útlunnsa á þeim tíma að skila okkur þessari þekkingu. Og það má segja að það eru auðvitað afleiðingar námskeiðina. Ég átta mig á því að íslensk fyrirtæki eiga að vera miklu duglegra að nýta sér markaðsfólk sem að hefur þekkingu á erlendum mörkuðum og nýta sér íslensku sendiráðan erlendi sem að búa líka yfir gríðarlega mikilli þekkingu, sendir fulltrúar okkar, viðskipta fulltrúar okkar víða heim, fólk með þekkingu sem að ætluð íslensku fyrirtækjum sem eru að sækja á erlenda markaði. Þetta mjög mikilvægt að fyrirtæki gerir sér grein fyrir.